dyan? Yung Ito yan, no? This one. Strawberries and cream. Cream blend. Frosted Faron. Gabi! Cut na ikaw hair, ha? Say opo. O, saan tayo? Saan tayo kakat ng hair? Bakit? Hindi. Bait yun. Cut tayo hair, ha? Ayaw niya magpagupit. Ayun ang boy. Let's go, cut your hair na. Bakit? Ba't ayaw mo cut your hair? Ha? Ayan, hindi pa mauto si Gavin. Doon kami sa may Go Barber Shop. Papagupit sana. Kaso natatakot si Gavin. Gavin, let's go cut your hair na, ha? After you eat, ha? Say opo, mama. What are you eating? donut. Si kuya mabait. Binigyan si mama. Si Gavin, give mama donut. Pwede rin. Ako din. Thank you. Gabin na. Gabin. Gabin na. Bak. More moments later. Yan si Gavin, papagupit, natatakot. Takot si Gavin. Busin mo muna yan. Yun. Ako, bilis na yan, bilis na yan. Tapos na. Opo. Pero mo. Wow. Opo. Esko na, hindi na mainit. Ayun na, tama. Pero mukha mo sa lamin. Wow, galing. Tapos na. Tapos na sana kanina to eh. Tapos ka na sana kanina. Bilis lang pala. Grahan pala talaga si daddy. Meron. Ang galing oh. Ang galing oh na. Ang galing eh na. Ang galing eh na. Gilid na lang. Sa kanya kapag tutuwa yung katulad sa akin. Oh, bagay na eh. Ano kayo mukha? Kasi mga mata. A few moments later. Gavin, we're done na. Ayun na, si Gavin. Gavin, pogi. Kalbong malupit. Ikaw What will you kalbong. say about Gavin's hair? New hairdo. New look. New hair. New look pala. Pangit. Pogi naman Ma, ah. Tara na. Hindi na kami yan hotspots. Sa oras mo pa. Mukhang tubo. Gavin, look. Look. Wow, pogi ah. Gavin, tingin ka. More moments later.
Hi guys! So, update. Andito na kami sa bahay and we're almost Hi guys! going to sleep na. So, patulog na kami and papakita ko lang yung final product. Say hi guys! Final product. Naiya pa siya tumingin sa sa camera tsaka sa salamin. Naiiyak pa siya. Ayaw niya patanggapin na wala na siyang buhok si Gabi. Gab! Dali, say hi to the vlog! Hindi. Say hi to them! Ang pogi! Pogi naman, Gab! Guys. Ay, Gabin, mahulog ka, ha? Guys. Nakain siya, binidyoan ko siya. Tulong po! Bye-bye! Ang cute niya. Bye-bye, Gab! Say bye-bye na! Bye-bye ka na! Bye! Bye! Bon Ordona! Bye-bye! Good night, everyone! Thank you. Good night, guys! Night update bukas.